Sotti Joni hoj pele, tar bul homa guri dineyo tare guji loi jai. Simuli nange ekko mile more story bo janatte, te nahi ekko morodore bojan guri hoj peye. Tarar poille poille video call-e porisoy. Se video call-ottun Niloye nahi tare bojan guri gom pei jai oi. Simulire te dui din tin pore porisoy onar por tar mono hodani bekkani huli oi. Simulire te propose gore, te relation-ot jebo nahi, Simuli tare na hoi de. Te hoi Niloyore, "Asole ami amar jinghaniyanot juni toloi ikke relation-ot jei, hoitoba amar ei somporko ano no tebo. Toloi ami somajje onei agi, somajje onei thele bala." Karon hiju hiju manjor hojpana ani digire je relation-ot je jai, tarar hodat guri break up oi jai. Hintu ami judi ikkunu dijone relation-ot jei, amar judi relation-an bangi jai oi, na thebong somajje, na thebo amar boyfriend, girlfriend une. Sette mui tore homme je ami dijone somajje onei de. Thik ei hodan huni Niloye nahi hotte je, "Asole mui tore bojan guri gom peyong. Sotti hoda dungor, mui tore honodin pele no jem. Asole mui tore ninei relation-ot jebar sang. Mui tore ninei somajje onei thebar no sang. Tore ninei bajibar sobon dibar sang." Simuli babi seneyo hul bore no ejer je asole hi guribo. Te directly hoi de je, "Asole ami somajje onei thele bala." To morotto tar picchedi 2 sapta nahi guri guri thai. Kolle nitto hoda hode hode Simuliro gom lagi jai oi. Gom laganattun manjor hojpana jonmai. Thik sekke gurinei Simuli Niloyor proti asokto oi jai oi, tar mayat puri jai oi. Aste aste hojpana jagilo, tarpor accept gurilo. Accept gurinei tara relation-an hade jade jade hotat guri ekko mile Niloyo jinganit ei jai oi aro. Manuj proti nahi bul gore. Niloyo se milebo loi relation-ot jeinei je tar bhulan te osikar gorede je sibe tar bile somajje. Te nahi se milebo loi hoda no hoi. Simuli jokke Niloyottun pijor gore, "Asole se milebo tor hi lage? Tui je tare ninei sob somoi besto thaj, tare ninei contact goroj, tarloi sob somoi more somoi ekkayo no doj, tare sob somoi somoi doj." Niloye nahi hoide je, "Sibe mor somajje do, tui hitte more etto mare jaj, tui more sotti hoj patte noi." Simuli hi guribo hoi no parer. Asole tar sondeho lager, se sondeho laganattun te bidire bidire hobor loi selo. Tarpor milebo loi tar jokkene Simulir genjam soler, thik se somoyot Niloye nahi Simulir obohela gorana suru gore, ignore gorana suru gore. To somoyan tarar harap jade jade 1 mas bidi jade goi. Niloye nahi tattun homa sai je, "Tui more map guri de. Asole mor bhul oye. Sotti mui asole dukkito, tui more aro no guri bujilo, please. Mui ar ditiyo baror moto ei bhulan no gurim ar." Sottikaror jodi hojpana thele asole guji loi jai. Thik Simuli hojpana ano bojan gurinei Niloyor proti elo. Jar karone ecche tar Niloyore guji lonei loi tara jinghaniyan dole dale hadadon. Asole mui gojenottun tobona guri dim, tarar relation-an dole dale hade jeinei tara dampotto jibon suri guri pattok. Ar jattun jattun story banebar mon sai, tumi mor loi contact guri pariba. Free-te noi, mui hiju payment lom, just mor MB horoj ar mor hosto gorana hiju horoj lom, juni tumi raji thagode oi, obossoi tumi mor loi contact guri pariba, story banei pariba. Ar ikke guri nitto story pebatte obossoi mor YouTube channel-o ar Facebook page-o subscribe and follow guri ragei do. To gom thakko bekkune, juju bekkunore.